soir, on entendait dans ce manoir antique des pas sourds, cadencés, une douce musique, puis un bruit prolongé de rire et de voix qui réveillait l'écho silencieux des bois. Les fenêtres semblaient rayonner de lumière, les flots du Saint-Laurent dans leur pente légère brillaient comme un miroir qu'embrasent mille feux, et leurs reflets doraient les nuages des cieux. L'on fêtait en ces lieux une grande victoire, dont toi-même, Édouard, tu partageas la gloire. Sans beauté ils brillaient, et leurs traits souriants, sous leurs longs cils arqués, leurs yeux noirs, languissants, étincelaient de grâce, et partout leur sourire répandait dans les cœurs la joie et le délire. J'en vantais tes exploits, on chantait les vainqueurs, ton vieux père à ton nom, d'orgueil versait des pleurs. Mais un bruit tout à coup frappe la salle immense. Un ciel, là-bas, là-bas, un spectre qui s'avance. Tous les yeux sont tournés au sommet du coteau que la lune effleurait derrière le château. L'œil attaché, sur lui la foule s'est pressée. Muette de frayeur, elle reste glacée. Je sens encore mon sang remonter vers mon cœur. Ses yeux étaient hagards, une sombre pâleur. Sous ses cheveux épars régnaient sur son visage. Mais sa voix était douce et semblable au feuillage qu'agitent mollement les zéphyrs du matin. Son linceul vers nous, il éleva la main. Et sa parole alors suave, mais tremblante, porta jusqu'au festin sa plainte gémissante. Et l'écho de la nuit en répétant ses chants fit retentir le ciel de ses tristes accents. Écho du soir qui veillait dans la plaine, vers Édouard portait ma triste voix, car de la nuit, l'humide et froide haleine glace mon sein qui tremble sous mes doigts. Il ne vient pas, et sa pauvre Louise, dans la nuit sombre attend toujours en vain. Va-t-il laisser au souffle de la brise périr de froid la fleur sur son chemin? Cher Édouard, pourquoi briser ma vie, si jeune encore et versé tant de pleurs? Mes tendres roses, à cette tige affaiblie, à qui l'on souffle avant l'aube et je meurs. Il n'entend plus la voix de l'orpheline, dont les accents faisaient vibrer son cœur. Froide et tremblante au haut de la colline, il n'est plus que l'enfant du malheur. Tombé là-bas, en gardant la frontière, parmi les preux qu'a frappé le trépas, le noir tombeau va couvrir sa poussière, car Édouard ne nous reverra pas. On entendait encore ces mots dans la nuit sombre, que le spectre à nos yeux disparaissait dans l'ombre. Un silence suivit ce spectacle effrayant, présage qu'on n'osait s'expliquer qu'en tremblant, quand le bruit d'un coursier retentit dans la plaine. Bientôt l'on entendit sur le parquet de chêne glisser en murmurant le sabre d'un soldat qui revenait des bords de la Monongala. Dans le château soudain un bruit confus résonne, et ton père pâlit, la force l'abandonne. De sa tremblante main la coupe avec fracas tombe sur le parquet et se brise en éclats. Édouard n'était plus. Puisse naître ce songe qu'un présage trompeur que soufflait le mensonge à l'esprit du sommeil qui flottait sur mes yeux. Mais je n'ose sonder dans les secrets des cieux. Édouard, à ces mots, a gardé le silence. Son cœur semble un moment frappé par la puissance que le génie occulte évoque en sa frayeur. Mais la raison bientôt domina dans son cœur. As-tu vu quelquefois flotter sur la campagne, Louise, des brouillards d'où là-bas la montagne paraissait s'élever comme du sein des flots? Tes yeux cherchaient, en vain, nos verdoyants coteaux. À peine le soleil commençait sa carrière, le brouillard se perdait noyé dans sa lumière, tel, devant la raison, le rêve de la nuit, qui troublait le sommeil, se dissipe et s'enfuit. Pourquoi tremblerions-nous devant un vain fantôme? Comme au sein de la Grèce, on vit jadis un homme, au pied d'un dieu qu'il fit, tomber saisi d'effroi, de la raison connaissant mieux la loi.
Le ciel ne fut-il pas pour nous toujours propice? Ta sensibilité fait seule ton supplice. Ce ciel brillant et pur accuse nos soupçons, et tu sais qu'en doutant de l'or nous l'offensons. Regarde l'oiseau qui passe. Doute-t-il de l'avenir? En voltigeant dans l'espace, il ne songe qu'au plaisir. Et quand l'air est serein et frais dans le bocage, ne fait-il pas sans cesse entendre son ramage? Pourtant l'hiver viendra lui ravir son bosquet. Et nous, un rêve vain nous trouble et nous distrait. Ô délice de mon âme, Louise, les cieux nous seront bons. Ils souriront à notre flamme, car ils sont purs, nos cœurs, comme l'air sur nos fronts. Ta voix, cher Édouard, comme le frais zéphyr, a versé dans mon sein le calme et la fraîcheur. Et ma crainte s'enfuit devant ton doux sourire. Je suis sûr, toujours près de toi, du bonheur. Puis ces nuages passaient. Le ciel n'est pas toujours sombre, et ses yeux reparaissaient purs. Son front n'avait plus d'ombre.